Siyak ni Manang Jun, siyak met ni Amag, Dakamiti for decade duo. Liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. Hintay pa ba namin? kultura tayo, Literatura nga Ilocano. Babaen sa miwing itipuso, sunata nga Ilocano. Karubada kami, ada kami, manan nga FDD. Amang liliwaken at pagkatawa. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo. Kabayatan nagpipinatek, kay nga Ilocano. Siyak ni Manang Jun, siyak met ni Amag, Dakamiti for decade duo. Liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. adad tuya ti programa amang repet kadatay nga Ilocano. Babaen ti sonata iti biag ken ayat. Sonata nga kansunan dagiti pagayam yung Manong Jun Sariales ken John Mark Pastor. programa na isang Salomina Asagot ti 4-Decade Duo Production Incorporated. Binuangay ti OFWs nga nagapupay kadagiti kakabsat tayo sa Jay Balasi Utaaw. Ket dito yung laing mangyagan Sweet Radio 97.7 Santiago City. Arubada kami, ada kami, manan nga FDD. Amang liliwaken at pagkatawa. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo. Kabayatan nagtipinatek, kay nga Ilocano. Okay, October 16, 2016 ti mabilang ka Aruba kat adda kami manan wen ka Aruba bayat tingkay panagpukot, Panagululdag, panagkapkape, pangaldaw, panaginaw, panagpaspasada, panaglalaku kenda dumapay apo nga arami din nyo kat anya mga estado mitibiyag nalugi ka man iti kalkalpas nga panagaapit wenno kumita ka man, wenno patas lang. kung nadang nga mapo nagado na kaita nga pagpagay nga nalabsan tatatay. Ay, perme. Aglalo apo kadagiti magkipurporsyento. Makigap-gapas. Tripulante. Operator T-Reaper. Parasake. Parabilag. Pahinante. Kanata. Karyador. Karyador ay karyada. When no ahente apo ti pagay, kaduanda kami nga ro ditilas o di talong oras nga pagpagaak. Istorya ti biag ni Ilocano dito lang nga po 97.7 Sweet Radio Santiago City. Ngaro dahil titipada yun ng ngisit ti siko na Manong Jun Sariales sen Ken kaanakan nyo nga John Mark Pastor. nga mangibagbaga agis isu katap no Pumo daw ka. Okay ngaro para itikid daw ken pangablao yo agparik na kayo lain ka Aruba dito yung official text line tayo 0926 34 51 700. Okay balas nga dagos ka Aruba. Ting kami sagot kita kayo. Naganasan abiyag musika ading tay mabuy-buya. Dagos amawang aran kaunggan day tirik na. Gaminta pintas mo awan pang ipataan isuk mang kayaw daytoy marik-rik na. Dayta nga is-isem mo ay puno ama kabiyak. Kaslali luluta kalid mo ako sonada. Takutis mo kasla porselan at pangyari ka. Sikat sabong murmuray daytoy mata. Nagpintas kanua din aglalo no sikat umis-isem. Nagpintas kanua din ipatay ko taapak pingin nga isem.
Nasan abiyag no si kaading kay mabuy-buya. Dagos amabang aran kaunggan daytoy rignat. Ngaminta pintas mo awan pang ipadaak. Isuk mang kayaw daytoy marikiriknat. Dayta nga is-isem mo ay puno ang makabiyag. Kaslaalin mo takalin mo akursunada. Takutis mo kasla porselan at pangyayari ka. Sikat sabong murmuray daytoy mata. Nagpintas kanuading aglalo sikat umis-isem. Nagpintas kanuading ipatay ko taapak pinginga isem. Nagpintas kanuading aglalo sikat umis-isem. Nagpintas kanuading ipatay ko taapak pinginga isem. Nagpintas kanuading aglalo sikat umis-isem. Nagpintas kanuading ipatay ko taapak pinginga isem. Okay, dahil tangarot ti umunang kasunata ti FTD Apo kat napukaw kami ti tangatang awan Apo ti live Apo kung nalaki din napimpintas ti YouTube nakapoy ngamin Apo iti connection to istasyon nakapoy iti connection ti internet iso nga napukaw kami ayan aha Apo Tilagdan to, discover mo nga. Aman, mayat DJ balay ngam dito istasyon ka nakapoy iti internet. Medyo nasakit na. Kung kuta DJ sumubsubay ba kanyata kat agreklamo dito DJ abrodan. Saan no garo DJ datilatan? O damdama. Pang ipit. Ornusan damdama. Okay, gundaway nga rot apo tapno pagyamanan mi dagiti generous sponsor si programa ta. Ayan. Umuna iti amin tay ninong ken ninang ko Engineer and Mrs. Delmar and Lani Bartolome. Ayan, iti municipal engineer, iti gobyerno lokal, iti Ili Ramon, nga apo unay tinagsak da nga gasawa, kaputa naipasan tay baro datay kina doktor na. Ayan, kakablawan tayo nga rin ni Dr. Kelvin Mar Walyares Bartolome. Congratulations again, Balong. Hanla nga nagdatakkel mo, ti proud ken ka. No, di kat amin nga kailyam dito yung Ramon Isabela. O, di ka di? And syempre, our very own Karuba Malaytayaw Abukal board member si kaman din mga ipagata Kuya Melvin Fred ito mga patarasot tayo. Ayan. Para iti produkto nga Biosynergy Organic Fertilizer. Okay, pangpasal apong abono para kadagiti mula apagay mais na nateng ken datumapay. Ken syempre, iti Alili Motorcycle Parts and Service Center nga masarakan sa Jai Ipil et Chag Isabela. Ken dagiti datumapay nga sponsors tayo Kuya Melvin, Agri Component. Okay? Dagito naimbag adamag kadagiti adaan motorsiklo kadagiti nahilig amang pataraki motor na kan dagiti adda ti prensat motor na adito yan ti Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise nga pakaalaan tinalak a presyo ti piyas-piyasa na siri ba mekaniko kan di kalidad na serbisyo. Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise ket bagay kinimat matunan da Mr. and Mrs. Bong and Jocelyn Lactao. Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise. Dahil ito ikat masarakan sa Depurok 2 sulit ti Bonifacio ken Fernandez Street, Bogalion proper, Ramon Isabela, Asideg ti Manos Hospital. Iti Chief Mechanic dagat ni Mr. Marlo Pabiling. Nagsaya at adabag. Kapana ba? O motor mo lulaw. Rugi ako na. Igumatang ti pyesa. Taga Simbula. Apay mabalain? Mabali! Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise. Daytoyan timang paduras ti panagbiag tay aman nalon.
kabaruan na teknolohiya ken makinarya asagot ti Agri-Component Corporation. Agri-Component Corporation pakagatangan ti kubota 4-wheel drive tractor, transplanter, harvester, ken kumpletong rambientas para iti traktora, ken dumapay nga dikamon para iti nanamnam aya panagtalon. Agri-Component Corporation kat 20 na tawanan nga agserserbi kadag iti Mannalon. Kumpanya amang tarabay ken mang taripato ti pagsayaatan ti Mannalon. Agri-Component Corporation para iti dumapay nga impormasyon agpasyarkay kadag iti opisina da nga masarakan sa Jai, Barangay Tagaran, Cauayan City, San Andres, Santiago City, Sangwanan Laeng iti City Hall, at dapay sa J. Rojas, Solano, ken Tumawini. When no tumawag iti telepono 078-652-0121, 652-4296, ken 0915-494-3313. Agri-Component Corporation. Okay, kita nga tapos napapatat kan nasisingpot nga Sponsor. Kata bumasa ka man pa balong kita giti messages bago tang agpugto man ti sungsunata. Ay nagato nga dagos. Word. Ha. Kasko na daytoy. Naibagal daw yun nung kablawak man namin nga gagdengag ti programa yo kanjay anak ko. Iso ni Vinson kanjay asawak nga ni Vanessa. Nag-play man jay siput-siput. Thanks mga manong. It's me Jason Siobal ng Sitio Butaw ang adanan. Isabella. Yeah, thank you very much Apu for texting. Naimbag nga aldaw yu balong. Kablawa man dagitoy duduwa nga anak ni Edmond Bonus ken toy may isang palasang ko ni Rhea Bonus toy pagrangayan toy kablaw ni Papa ken aminan nga taga pagrangayan nga awan labas na aw manipod law ken Canada amyana na bagatan apo nga taga pagrangayan awang kano ti labas na. Naimbag nga aldaw tayo amin. Awan labas na. Kantaan nyo man aglumos ti arak. Sagot ko kinilakay ko Arnold Cablayan. Ingat kayo kan kanayon. Wow, ani apo Arnold Cablayan ket good afternoon mo kinilakay Joe ken siyempre kinibaka na nga adi kita tayo simbahan. Uning tot kita cellphone. Ay day tatawag na day tanay. Ada man tumawag dito yan apo Diyos ko. Katagpas pasensyan apo dagiti DJ abroad nga madi makangagkatay kanyami ta. Agor ka i-live ko man padasi man. Yeah. Good day, Kuya Jun at Poging J. Apo, dagit naman. Pagrit nga po family kalyangan ng Buenavista at sa mahal ko, walang iba kundi si Joe. Tamang ng Tumawini. Thanks po, it's me Joan of Buenavista. Para guys po ng Inkaman. Thanks po, God bless. Ana, naisagana mo? Naisagana ko actually today ipapapugtuan tanga. Maday, day tanay kunak. Manarimaan. Aya, good PM kano Kuya Jun, kunan na dito eh. Kaplaw man namin nga pamilya ni Kuya Romeo Antonio ti Barangay Baluarte. Patukuran man Kuya jay kanta nga tukmam nga napalkang. Ta sumala amin nga barkada ni Kuya Romy panguluan jay driver ti Ripper. Thanks Kuya Jun, kablaw nagapukin ni Mel. Melvin nga tatay. Naimbag nga pangal daw yung pati pangal daw mi dito. Supaya kami pinangal daw diretso apo. Diretso kami manipod simbahan tatay nagkanta kami. Diretso dito istasyon. Ayan. Ano ti pangal daw yung iti? Natoy singin. Tiamianan manong Jun kanadig John Mark. Pakibati sila Mama Anita, Papa Benny at Althea Kim. Pakibati na rin yung misis ko na naglalaban na si Annie V. Pascual from Nagasikan, Santiago City. Pagkipatuloy ta Kapitana. Thanks and more power to all kunana. So nga pumigsa tayo amin ta more power kunana. Ayan. Ngarod karo ba iti official text line tayo? 0926 natin na 345-1700 apo kat itatan apo ti Gundawayo baka no itatan nga mga kayo iti 200 peso load karo ba iso nga pugtuan yun dahitoy sonata nga imkam kantaan kansyonan ipatayab kan iablat ka kita lapayag yo apo nagadun sa uling nga description nga road ako katakapsutan ta ti background ulitin ta 092 ay name address ya. Yeah, name of course with your name, address and the title of the song. Kano gusto apo tapog tuyo. Kas kadaw yan, 2 gasot, a piso, cash or load equivalent. Dahito nga rin apo, ititatlag nga sonata, pugtuan niyo.
sardayan at haripakwen tanong liwayang mabalit na iti apagdarekwan ket madadael ket no madadael tirupos na din tuy sumubling ket iti santak na agkuri batengen ket ni nagmula ay asipayen kastati kayarigan tay ilalaen apalasang di mo liwayan ket timet sardayan at haripatwen ken aywanan. Manan official text line balong 0926-345-1700. ayan kita aman baka na nakapunto mo na Kita bandita. talaga nga inya dayom talaga dito mo tawag aya Kung kunang ano ka. supay kita aman. Kastati kayarigan tay inalaen nga palasang di mo liwayan ket timet sardayan at haripatwen ken aywanan di mo lailalaen di mo sardayan at haripatwen tanong liwayang mabalik nga iti apagdarekma ket madadael ket no madadael tirupos na ding sumubling ket iti santak na agkuri batengen ket ni nagmula ay asipayen ket iti santak na agkuri batengen ket ni nagmula ay asipayen. Apo unay ti kinaparta na mataitan nga simbong butter. Kita mo tanagan na balaw. Apo isursurat na pailaan. Wala. Si Inong Tagaramon mo lang atin eh. Tagaramon, isupay. Bakay bagada nga bayas ta. Kadi Apo iso ngamin apo ti umununa nga simbong bat iti kuskusto nga title na dahito nga sunata. Ay, laga nga nalaing dahito. Actually, makita ka may kapaminduan na itatanga mga bakon. Juan, may kapaminduan nalay nga bumugto dahito taga Purok 3 San Miguel Ramon Isabela. Ibagaman no niya tinagan na isunagat ni Nino de la Cruz. Ninyo ko namot Awan na hanga inye. siyempre madina mo ti ag enye di cellphone na dahil Aja lang. Juan, iti enye actually ipaypayag mo lang italmag tayo agparang di enye kasjay Nino de la Cruz iti Purok 3 San Miguel Ramon Isabela for 200 pesos worth of Load. When mabali nyo matigatang ti ref dahil 200 pesos. Ay, ref nga ay ayam. Okay, once again, thank you very much, Apu. Kada kita taga San Miguel Ramon Isabela, ta Apu nagadukan utong katata dita. Manipod laod taya abagatan amihanan si dedengag dalata. Good PM Kuya June, pareng Mac kuna naman dito ni Marca Ribonal. Papray naman po yung kulasisi kan pakikumusta amin nga taga Bliss Jones Isabela. Keep safe, Apu.
ti Bagyo kung sa Bagyong Karen kung na ni kabsat nga Mark Ribonal as well as Manang Marieta Romano says here at Dan na imbag nga daw yung ating June Balong kasama dagiti amin nga kararuba tayo. And we are back kung na ni Manang Darlene ta kung nagsubli kami ti Mix LR ta nakapsut internet connection dito istasyon. Once again, Ma'am Jane, paging Ma'am Jane. We tried po mag live streaming via YouTube video pero unfortunately hindi po nakaya ng kilobyte per second na nandito internet connection. Pero sa bahay kayang-kaya. O, di ba? Si Kuya Melvin kasi nanonood ng YouTube dito kaya naubos ang megabytes per second niya. Bumasa ka pa Balong. Greet mo man manong ti family Astrero can pa-request man ti utang. It's me Joan Astrero from San Mateo. Thanks mga manong. Magandang hapon po. 4DD ko na noon, di ba? Hindi. Dawan tawagan na mo. Okay, 0926-817-2174. I-record yung apo. Lagi na tumawag. Si kayo man tagong ungat. Ato yung mga naghilig nga agsauag, sasauag pa lang, agsao nga dago. Batim lata, baybem lata ka dagita tumawag ta. Okay, sino nga dagita nga tumawag? Yang mo. Da siguro napatig nga ibagada. Siguro. Baka nandalisan dati aso da kasi dyan, paplaag da. Adi koton di balay ta ka. Umado ko na. Magandang hapon po. 4 Decade Duo. Kuna na. Anata pagka po. Bibili ng CD ng 4 Decade Duo. Doon po ba kayo lagi sa LGO Ramon? Para pagbibili po kami sabay picture taking kasama kayo. Of course, please feel free to visit us anytime. Basta office hours 8 to 5 Monday to Friday. DJ Local Government Unit of Ramon. Birukan nyo lang apo ni John Mark Pastoro kini John Serialas DJ MPDC office kina sa source office. Pwede rin pong mag-picture taking siyempre. Kaya mga Pilipinag video at itug nga eksena. Apo na yan. Nag-video tamo. Together. Salamat po in advance for those who want to purchase our CD nga nagapupay Apo America. Ay paramit mi DJ iTunes. Ayan. Talaga po. Sa no? For 350 pesos Apo, makatulong kayong industriya. Iti musika Ilocano dito'y Isabela Apo. Da kami tumuno na nga recording artist, regional recording artist I should say. Kangkanta ti Ilocano songs. Da kita'y amom da Fred Aguilar. Da kita'y muna da kita pang national da. Si kami what regional recording artist. Kasi di classification. No iso damot, national? National artist da tigijay. Kasi ta international ko namlatan na ta. Apo! Adamo dumdum kanyata dita ni ninya Gail Antalan, ni Manang Marieta DJ UK London, ni Elaine Rosendo, Mark Ribonal, of course mayan kunanad toy, ni Nanay Darlene Can, ni Anting Marlex kunana nga dito mati kamo tinagan na Marcelo. Okay. Kini Kuya RJ Joseph Agtarap kunam Kabatuan. Wow, ang saya ko at napapakinggan ko kayo ulit. Naimbag nga daw yung pabalong. Kung na natin nga anti. Hello, kuya. Naimbag nga daw yung amin dita. Kablaw man amin nga taga Aritaw, Nueva Vizcaya. Nang nangruna katagay anak ko isuda Rostom Philip Ivan nangruna kini Mark ay napukaw agor ka kaingat ta. Mark Alan, thanks kuya. Ken JM, more power and God bless you both. Kunana ni Elaine Rosendo. Ngaron ilay layon tangarod ti kumansyon Balong. As requested. Apay nga ta, ti babae nukas asawa na. Nakasamsam it panagayat ken pamatek na. Kanayon nagragsakrit na ken rupa na. Di na pa'y kayat bayada you can lakay na. Do naglabas manangatawin pa nagtenada. Ay babae kasla isuntay mauman. Aglalo makasara ken iti ka-text na. Kanayon iti udong nakarepan pa'y ti buok na. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, aglalaki ka, aglalaki ka, nilakay mo, palpaliwen na ka. Agsipot-sipot ka, agsipot-sipot ka, ading nurumwar ka, nilakay mo, baka suruten na ka. Abangan mo dito, amot pagtartaraya
baka takupang ket piwaken na. Ayan, ni Auntie Marinet Gaya, mga Marcelo. Ayan. Nutila kay naket mamartek at tapay amot na. Din makabisti tagmalmalan medjay kuman na. Agsapulen lalaki akatar kaeran na. May kadwa alangit itikun kunana. Di na may disu si pa-password jay cellphone na. Kenjay Facebook sa bali pa itinagan na. Di na pa'y piman mapagserbian nila kay na. Sosyal kanu isuna baka maperdi tay manicure na. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, lalaki ka, lalaki ka. nilakay mo palpaliiwen na ka. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, ating nurungwar ka, ating nurungwar ka. nilakay mo baka surutin na ka. Amangan lo din to amot pagkarkarayang numasukong nakangarigaten ading baka takupang ket piwaken na. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, luwag lalaki ka, luwag lalaki ka. nilakay mo palpaliiwen na ka. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, ating nurungwar ka, ating nurungwar ka. nilakay mo baka surutin na ka. Amangan lo din to amot pagkarkarayang lumasukong na ka. Narigaten ading baka takupang ket piwaken na. Amangan lo din to amot pagkarkarayang lumasukong na ka. Narigaten ading baka takupang ket piwaken na.